Саюзная дзяржава Беларусь і Расія існуе 20 год. За гэты час дзвюм краінам атрымалася дасягнуць значных поспехаў у агульнай дзейнасці, фарміраванні адукацыйнай прасторы, аховы здароўя, культурнага асяроддзя. Пытанні папулярызацыі брэнда саюзнай дзяржавы і развіцця інтэграцыйных праектаў Беларусі і Расіі абмеркавалі ўдзельнікі семінара «Саюзная дзяржава. Погляд у агульную будучыню». За время существования союзное государство России и Беларуси достигло очень больших успехов. Для импульса и толчка развития молодежной политики союзного государства все-таки не хватает некого фонда, который бы поддерживал инициативы молодежи, потому что на данный момент, к сожалению, молодежь даже не знает, наверное, к кому обратиться с тем, чтобы реализовать свои амбиции. А само воспитание молодежи, в идеале оно все-таки проходит через практические занятия, то есть когда человек уже сам принимал участие в реализации какого-то интеграционного процесса, он тем самым проникается этим мероприятием и самой идеей союзного государства. Арганізатарам семінара выступіла грамадская ініцыятыва «Саюз». Яна аб'ядноўвае прадстаўнікоў грамадскіх арганізацый, актыўных грамадзян і экспертную супольнасць. На сустрэчы адбылася прэзентацыя кнігі «Гонар савецкай Беларусі». Васіль Корж, Пётр Машэраў, Сяргей Прытыцкі. У сваім выданні аўтар Леў Крыштаповіч расказвае пра славутых беларусаў, якія ўнеслі значны ўклад у агульную беларуска-расійскую гісторыю ў 20 стагоддзі. Ознакомить читателей, наших белорусских читателей, именно с нашими, в общем-то, выдающимися людьми белорусской земли, которые действительно представляют нашу гордость и которые вполне мы можем рассматривать как наших героев. Мне кажется, что если мы будем игнорировать это, забывать об этом, то, следовательно, фактически мы будем отказываться от своей действительной истории. Хутка справачна-інфармацыйны зборнік паступіць у продаж. Таксама яго можна будзе знайсці ў бібліятэках вобласці.